Сассын сассын сарсыарда сайархаллан Өрүөн Нөргүй, биһирэм тыл, дапсы. Бүгүн 951 биэрии, режиссер Анна Пудова. Субу-субу томторго түһүлгэрэр түспү Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүҥҥү биэриибитигэр Ааспыт биэриилэргэ ситэрбэтэхпитин ситэрэн кэбиһиэхтээхпит, онно кыыс, дьахтар хамсаныыта, хаамыыта диэн. Ити олус улахан суолталаах, хайа баҕарар омук кыыһынан, дьахтарынан киэргэнэр, онтун кэпсэл оҥостон үйэлэргэ хаалларар, ырыа-тойук айар, былыргы дьон туойбуттара аныаха диэри тиийэн кэлбитин ыллыы сылдьар дьон баар буолуохтаахтар. Ол барыта кыыс, дьахтар кэрэтин туһунан. Туох баар улуу дьоммут, ыраахтааҕыларбыт кытта дьахтары умсугуйан, дьахтар туһуттан туохха-туохха тиийбэтэхтэрэй. Дьахтар туһуттан сэрии буолар этэ, судаарыстыбалар ыккардыларыгар. Ол онон дьахтары кыратыттан наһаа кыһанан иитэллэрэ. Аанньаҕа хахалар күннээх таҥараа көрдөрбөккө, былыттаах халлааҥҥа быктарбакка ииппиттэрэ диэн тыл баар буолуо дуо. Оннук олох туора дьонтон эргэттэн харыстаан, туора дьон хараҕыттан харыстаан кэрэ кыыһы иитэллэр эбит. Хахалар барахсаттар хэмэй, ыраас, чэнчис куттаах дьону ыччаты сөбүлүүр буоланнар оннук иитэллэр. Оннооҕор аһылыгын кытта иһиргэлээҕи сиэбэтэх диэн дэлээтиэхтэ. Ол аата эт киэнэ бастыҥын, һымнаҕаһын үчүгэйин аһатан иитэллэр. Туох баары бүтүннүү маанылаан. Онон ол кыыстарын хамсаныыта даҕаны кэрэ буолар буоллаҕа дии. Кэрэ киһи куруук үөрэ-көтө, умсугуйа көрөр киһитэ буоллаҕа. Кини онон эмиэ бэйэтин харыстанар, көрүнэр. Онон биһиги хэнэниэ уохтаахпыт. Былыр-былыргыттан кыыһы үчүгэй дьахтар буоллун диэн, үчүгэй ыал ийэтэ буоллун, саха төрдүн тэниттин диэн иитэллэр. Барытын онно уһуаттаан. Онон төрүөтэ даҕаны сүктэр таҥаһын бэрийбитинэн бараллар. Элбэх тэрээһиннээх, элбэх үлэлээх, ону биир ыал, көннөрү дьадаҥы соҕус ыал кыайан биирдэ тэрийбэт, инньэ гынан бу кыыс улаатан, ситэн, дьахтар киэбин киэптэниэр диэри тигэн, мунньан бэлэмнииллэр. Дьэ онон бу хайдах курдук үлэний? Билигин хаччы баар буолла да дьоһонно бу уруулара буоларыгар хантан баҕарар тугу баҕарар атыылаһан аҕалар кыахтаахтар. Ол онтуҥ атын. Былыр-былы барытын тигэн, барытын оҥорон, барытын дьэ сөп түбэһиннэрэн бэлэмниир буоллахтара дии. Онон ити кыыс, дьахтар хамсаныытыгар суолта биэрэллэрэ мээнэҕэ буолбатах. Олоҥхоҕо даҕаны ол кыргыттар, дьахталлар хайдах тутталлара, хамсыыллара, хаҥараллара иһин этиллэрэ. Олору үгүн эмиэ ааҕан билигин оҕолорго үөрэтэр буолуохтаахтар. Тыаларга олоҥхону сөбүлүүр сирдэргэ. Билигин бу олохтон ылан кэпсээтэхпинэ, Боотулууга Балыыһаҕа Чинэкиттэн Туллук кыыһа Һөдүөччүйэ Тоҥууһап эмээхсинэ диэн кэлэн эмтэнэн сайын балачча өр сыппыта. Дьэ сэһэннээх кэпсээннээх эмээхсин эбит. Тугу барыты кэпсии былыргыны, бу онтуката үчүгэйин. Онтон мин өйдөөн хаалбытым диэн арай ол кыыс оҕо, уол оҕо, эр киһи хаамыыта диэни кэпсээбитин өйдөөн хаалбыппын. Оттум да кыра. Ол тугуй? Кыыс оҕо тобугун бокуппакка атаҕын көнөтүк туттан, кыараҕастык атыллаан, хэмэйдик туттан-хаптан хаамар диир. Мин онно оҕо буоллаҕым дии. Онон бу эмиэ тус-туһунан уратылаах буолар эбит буоллаҕа дуу диэн санаан хаалбыппын. Ону дьиктиргээммин өйбөр хатаабыппын быһыылаах. Умнан кэбиһэр буолла киһи сэһэн элбэх, ону барытын саныы сылдьыбаккын. Оттон дьэ ити хаалан хаалбыт, ити биир этии. Дьиҥинэн онно тугу эрэ эбэн эппитэ буолуо буолла. Аны уол оҕо эмиэ тобугун бокуппакка дьоролдьуччу туттан, сэргэхтик туттан чэпчэкитик хаамар сиимэр диэн. Ээ, уол оҕо оннук эбит. Дьэ атаҕын суускайдаах сыыспардаан хааппат диэн. Эбэтэр саллырдаан. Ону биһиги уолаттарбыт эмиэ өйдүөхтээхтэр. Күүһүмсүйэн дуу, туора дуу дьаҕаҥын үннүк туттан хааман эти иһэрбит куһаҕан эбит. Сахалыы хамсаныы буолбат эбит. Сиэпкэ уктан баран дуу, хайдах дуу дьэгин иһэриҥ олох атын. Былыр оннук сиэпкэ уктан баран нэлэрдии сылдьар диэн суох буоллаҕа дии. Үлэлии-хамныы сылдьаҕын, барыта туора суолталаахха бараан кэлэҕин. Мээнэ буолбат, бултуу-алтыы тутуох дуу, ол онно хаамар хаамыҥ диэн атын буолла. Кыанар киһи, чэпчэки киһи, быһый киһи хайдах туттарын, хамныырын, хаамарын көрөннөр эмиэ быһаараллар. Бу оннук идэлээх киһи эбит. Бурдук туттар киһи күүстээх буолар. Бу киһи быһый эбит, игин диэн, эбэтэр туга эрэ манны майгылаах киһи эбит диэн. Ол кэнниттэн даҕаны көрөн баран, ойоҕоһуттан көрөннөр, инниттэн көрөннөр барытыттан быһаараллар эбит. Ону ити хамсааһыммыт диэн биллэ мөлтөх киһи иһэрэ көннөрү да киһи хараар көстүө буолла. Мөлтөх киһи иһэр, нэһиилэһэр, игин киһи. Кытта кыахтаах киһиҥ хамнаабакка кэнниттэн кэтэҕиттэн да көрдөххүнэ көстөр, хамнаабакка олордоҕуна. Дьэ кыахтаах киһи күүһэ, сүрэ көстөр. Сүр диэн ити ис күүс. Сүрдээх киһи ол хайа баҕарар өттүттэн көстөр. Хамсамматаҕын да иһин. Онон ити саха уолаттара эдэр сылдьан холустук хамсаммат, дьон хараҕа холуоннук көстүбэт буолаллар эбит. Син биир сэмэй буолаллар эбит. Мээнэ дьэ бырдааттанан акаарытык хаҥара-хаҥара алларастаһа сылдьыбаттар. Ол ити акаарытык хаҥарыы тыллаһыы бэрди көрдөрбөт. Ону биһиги бэппит дии саныыллар быһыылаах. Бэттэрин көрдөрөн элбэх да киһи баарыгар сиэри таһынан быһыыланыы баар билигин. Оннооҕор сэбиэскэй кэмҥэ оптуобуска уолаттарбыт хайдах быһыыланалларын, хайдах курдук быдьардык тыллаһалларын хоруйбуттаахтар этэ. Мин ону урукка киллэрэбин, хаһыакка тахсыбыт уол. Онон итинник кыбыстыылаах уолларбытын өйдүү сылдьаммыт, итинник буолар сыыһа эбит, куһаҕан диэн көнүөх тустаахпыт, көннөрүнэрбитигэр туһалаах ити итэҕэһи-быһаҕаһы ахтыһарбыт, кэпсэтэрбит. Киһи төһө кыахтааҕа баардааҕа, хайдах майгылааҕа атаҕын ыларыттан биллэр эбит диэтибит. Атаҕын ыларыттан уонна бэйэтэ хамныырыттан. Бу хайдах курдугуй? Ол иһин дьон итини эмиэ сэһэнтэн билэ сылдьаннар бэйэ болтоллорун тардынан иһин дьон хараҕар хөпкө көстөр гына сылдьаллара буолуо ээ. Ньыманы алыс барытын баҕар бэйэтэ эрэ өйдөөн көрбүтүн кэпсээбэтэҕэ буолуо, норуокка баары, норуот былыргыттан ити илдьэ сылдьар үгэһин, үөрэтэр үгэһин кини кэпсээбит буолуон сөп, ол Сөдүөччүйэ эмээхсин. Онтугата эмиэ атын дьоҥҥо чинэкилэргэ, боотулууларга иһиллэн хаалбытын тарҕатааччылар баар буолуохтаахтар. Ол үчүгэй сэһэн сиэри туому туттууга кытта туһанар буолуохтаахтар. Онон биһиги билиҥҥи олохпутугар, инники олохпутугар былыргылар тыллара-өстөрө сэргэ сылдьан, бииргэ хаамсан иннибитигэр сиэтэ сылдьар. Үчүгэй дьон буоларга иитэр. Ханнык эрэ ол Сөдүөччүйэ билигин дьон умнан кэбиспит киһилэрэ этэн кэбиспитин көннөрү өйдөтүү үөрэтии тыла оҥорон кэпсии сылдьар буоллахтара да үчүгэй буолбат да. Үчүгэй. Онон киһи сүппэт эбит. Кини дьыалата, кини олоҕо, үлэтэ-хамнаһа бар дьонугар хаалар. Туһалаахтык кэлэн барбыт. Аҥардас итини даҕаны кини кэпсээбитэ буоллаҕына, кини өлбөт үйэлэммит дии саныыбын. Дьэ билигин кыыс, дьахтар хамсаныытын, хаамыытын туһунан бэрт кылгастык билигин дьахталлар, кыргыттар төһө да үчүгэй сэбэрэни тупсарыныахтааҕар дьүдэтэ-дьүдэтэ ыгын кыраасканнан соттонно бистэннэр сылдьаллар. Ити дьиҥинэн бэйэлэринэ сылдьаллара буоллар ордук буолуо этэ. Ону билбэттэр, өйдөөбөттөр, үтүктэллэр эрэ. Аны таҥастара-хаптара, тутталлара-хапталлара барыта нууччаны дьобуруопалыыны үтүктэ сылдьаллар. Ити саха буолан хааталлар дуу, билбэттэр дуу. Мин ону сатаан өйдөөбөппүн. Дьахтарым эбитэ буоллар, баҕар, өйдүөм, билиэм этэ. Ону эр киһи буоламмын сатаан итини өйдүүр кыаҕым суох. Ити арҕааттан үөрэнэр атыны үтүктэр аанньаннан аҕаабат быһыылаах дии саныыбын. Алыс дьалаата суох майгылыыр, хамсаныы олох ураты атын буолаҕалар, атын дьахтар оҥорор. Атын омуктар дьахталлара таҥастарын да уларыппаттар, оннооҕор сырайдарын хапта сылдьаллар. Ол сирэллэрэ буоллар уларытыа этилэр бу. Ону үөрэнэн хааллахта үгэскэ бас бэринэллэр. Ол аата кинилэр үгэһи тутуһан олороллор. Ити алыс дьалаата суох майгыланан хаалбыт итин олох хаханы хахалыы хаҥалаах киһини абааһы көрөр буолар. Майгытыгар охсор ити майгытыгар хайдах охсубат буолуой туттуу-хаптыы, быһыы-таһаа өйгүн уларытар буолла. Инньэ гынан омук арахса хаалар. Дьэ бу куһаҕана манна сытар. Аны ис киирбэҕэ суох быһыы, иһил-таһыл хамсаныы, хобуох биэ үктэнии, кырааска үө туттарыы чахчы баар. Ити хобуох ибээх үктэнии диэн хобулуктаах атахтаах буоланнар дьэ ити Ыгын-ыгын быыстапкаҕа эн көрдөрөллөрүттэн ыгын-ыгыннык эрийэ-буруйа үктэнэн хаама сатаан кырасаабысса буола сатыыллар бары. Ол онтубут мин санаабар үчүгэйэ суох. Нарын, наскыл, хаамыы, хамсаныы диэн баара таһахаҕа. Ол онтубутун кырасаабысса үчүгэй диир буолаллар этэ. Үчүгэй дьахтар диэн, үчүгэй хаамар хиимэр игин диэн, имигэс хамсаныылаах диэн. Ону ити үрэллэҥнэс буолбут өйбүт, оттомо суох буолбуппут быһыыбытыгар, таһаабытыгар охсорун билинэммит, өйбүтүн уларытыныахтаах, дьоһуннаах, боччумнаах, оттомноох буола сатыахтаахпыт, оҕобутун оннук иитиэхтээхпит. Ону билиҥҥи оҕолор кыайтарбаттара элбэх. Ол да буоллар омук дьоно бүтүннүү кыһаллан турунар буоллахпытына, ирдиир буоллахпытына, оскуола ирдиир буолла, көмөлөһөр буоллаҕына, ити кыаллыахтаах. Аны дьэ ити үктэнэн хайаан һыҥынньаҕын көрдөрүнэн омуктарга гын сөбүлэтэллэр быһыылаах. Ол туора иһиттэн кэлбит улассыкка сылдьар даҕаны дьон сөбүлүүллэр. Инньэ гынан дьэ эргэ тахсыбыт курдук буолуу игин хаахсата да суох олоруу игин элбэх курдук. Дьэ ол аһаары таҥнаары диэн буолар. Ол гынан баран отиттибит туох охсууланан тахсарын билэ-билэ бу дьонум сэргэм, төрөппүттэрим сөбүлүөхтэрэ дуу, суох дуу, төрөппүттэрбэр сөбүлэтиэ дуу, суох дуу, бар дьоммор, нэһилиэгим дьонугар, дэриэбинэм дьонугар сөбүлэтиэ дуо, хайдах майгылаах өйдөөх киһини туох үлэһитий игин диэн барытын билэн баран, туох дьоннооҕуй диэн үөрэтэн билэн баран эргэ тахсар буолла тахсыахтаах буолуо санаабар. Уоннаттан хахатын хүтэрэ хүтэрэ эргэ барар буоллаҕына дьэ эрэй. Хата ити узбектэргэ ыгын бараннар эрэйи көрөннөр хаайыыга олорон олох ханна да туохха да быктарбакка хам тута сытаннар хатаа сылдьаннар кэһэйэннэр ханан эрэ күрээн кэлбиттэрин кэпсииллэр этэ. Хаһыакка кытта тахсыбыт буолуохтаах. Ордук олоруох кэриэтэ манна бэйэ дойдутугар, бэйэ дьонугар, сэргэтигэр олорбут ордук буолуо суоҕа этэ. Мин анаабар ордук аҕа киһитигэр тахсан, бэйэ билэр киһитигэр тахсан олорон саха оҕотун төрөтөн, саха тыллаах оҥорон сылдьыахтаах билигин сахалыы тылланар дьиҥинэн көҥүл урут иһин хайда эрэ охсуулаах курдук буолар этэ бу хахамсыйар игин диэн куорат сиргэ туора көрүллүү игин омуҥсук ааттаныы баарыттан ол кыһалҕатыттан аны дьассаатыҥ барыта нууччалыы буолан онно оҕо хахалыы тылланан баран нуучча буолан кэлэр аны ону хахалыы төттөрү үөрэтээри гыннахха дьассааттарыҥ сөбүлээбэттэр аны оҕоҥ. билбэт диэн, эбэтэр аҕалыма диэн. Ол ону хата оҕоҕун көрдөрбөтөххүнэ үлэлээбэккин, онон дьэ кинилэр сүөһүлээн ньуучча оҥорон таһаараллар. Оннук баар этэ. Ону биһиги дьоммут билбэттэр. Куорат олоҕун инньэ гынан наар буруйдууллар. Ону билэ-билэ ол бу тылы ыһыктар сөп буолуо. Онон бүгүҥҥү биэриим манан бүтэр. Аныгыскы биэриэ диэри истибит дьоҥҥо барыгытыгар махтал буоллун уонна сыыһа өйдөөҥҥүт өһүргэнимэҥ үчүгэй буоллун диэн ол туһугар мин этэ тыына сатыыбын. Ону өйдөө. Буоллунук туора баҕар дуу сатсын сытсын сатсырды сатсын сытсын сатсырды.